오늘은 우리 새가족 시리즈의 마지막 시간이 되겠습니다. Сегодня последняя вот тема. 시리즈의 제목은 최후의 일들. 이것은 죽음 혹은 종말에 대한 이야기입니다. Сегодня называется тема «Последние дела» или же о жизни после смерти. 여러분들은 이 세상이 끝날 때 어떤 일이 일어날 거라고 생각을 하십니까? Как вы думаете, вот когда закончится этот мир, когда закончится ваша жизнь, что будет дальше? 우리는 예수님이 다시 오실 것을 믿고 있습니까? Вы верите в то, что будет пришествие Иисуса 예수님이 Христа? 오시고 나면 그 후에 또 어떤 일이 일어날 것이라고 믿고 있습니다. После того, как будет пришествие Иисуса Христа, что будет потом? 자, 또 우리 몸이 죽고 나면 그 다음에 어떠한 일이 일어납니까? Когда наше тело умрет физическое, что будет потом? 또 우리는 하나님의 나라가 완성된다는 이야기를 들었습니다. 하나님의 나라가 완성되면 영원토록 어떠한 일이 일어나는 것입니까? Что значит, что Божье Царство полностью совершится здесь на земле? Что это означает? 우리는 마지막 최후의 일들에 관해서 많은 생각들을 할 수 있습니다. 많은 질문들이 있습니다. А вот об этом конце жизни много есть непонятных вопросов и непонятных во всей 우리는 여기에서 성경적인 답변을 찾아야 됩니다. И в этот момент нужно искать ответы из Библии. 성경이 말하고 있다면 우리는 그것을 분명히 잘 알고 있어야 됩니다. Если это написано в Библии, мы обязательно должны это с вами правильно знать, чтобы нас не запутали. 그렇지만 어떤 것은 성경이 말해주지 않는 것도 있습니다. Кое-что есть такое, что не написано в Библии. 성경이 말해주지 않는 것은 어떻게 알 수 있죠? Если это не написано в Библии, что надо тогда делать? Вот если вам говорят. 알 수가 없죠. 성경이 말해주지 않는 것에 대해서 너무나 지나친 호기심을 가지는 것도 잘못된 것입니다. Поэтому, не надо Если что-то не то говорят, что написано в Библии. 네, 우리 교회에 신앙 고백문이 있는데요. 신앙 고백문의 제일 뒤에 보면은 최후의 일들에 관해서 적혀 있는 것이 있습니다. В нашей церкви есть исповедование, тоже вероисповедание нашей церкви. И в самом конце говорится тоже о последних делах. 먼저 우리 교회 신앙 고백문에 있는 글들을 한번 읽고 간단히 설명해 보고 오늘은 이것 중심으로 다시 한번 최후의 일들을 생각해 보도록 할게요. Хочется, чтобы мы сегодня посмотрели, что говорится в вероисповедании нашей жизни, нашей церкви. 한글로도 좀 쉽진 않아요. 한번 제가 읽어볼게요. 여러분들이 눈으로 따라오면서 통역 같이 해주세요. 한 문장씩 읽어보겠습니다. 우리는 시대의 마지막 때에 예수 그리스도께서 능력과 큰 영광 가운데 친히 육체로 보이도록 이 땅에 속히 다시 오실 것을 믿는다. Мы верим в то, что сейчас последние времена и то, что физически Иисус Христос придет во всей своей славе, и мы будем видеть это, и Он придет на землю эту. 그렇습니까? 우리는 예수님이 다시 오실 것을 믿습니까? Мы верим в то, что будет второе пришествие Иисуса Христа, правильно? 중요한 건 노란색으로 표시한 육체로 다시 오신다는 거예요. Что значит физически? То есть непосредственно мы его увидим, не только на дело, мы прямо его будем видеть. 어떤 사람들은 생각하기를 예수님은 하늘에 올라가셨기 때문에 영, 스피릿이기 때문에 보이지 않게 그냥 내려오실 거다 이렇게 생각하는 사람도 있어요. Некоторые думают, что так как Иисус воскрес, то его не видно, есть только его душа, его поэтому не видно будет. Но написано, что он именно физически, что его будет видно, что он придет. 그러나 성경은 분명하게 예수님이 예수님의 몸을 가지고 그대로 다시 오신다고 약속하고 있습니다. То есть написано, что именно Иисус своим телом придет на эту землю. 두 번째 문장이요. 그리고 그분은 타락한 천사들뿐만 아니라 이 땅에 살던 모든 사람들을 그들이 육신 가운데 있을 때 행한 모든 것을 따라 선악간에 심판하실 것이다. И не будет судить Иисус только падших ангелов. Он будет судить каждого человека по его делам. 두 번째 문장도 이해되십니까? 예수님께서 이 땅에 다시 오셔서 하시는 일이 무엇이냐면 심판하시는 일을 하실 것입니다. Второе, то, что будет делать Иисус, это Он будет судить всех, кто есть на этой земле. 죄를 짓고 타락한 천사들을 심판하십니다. Тех падших ангелов тоже будет судить. 사탄이라고 말하죠. Имеется в виду о сатане. 귀신이라고도 말합니다. Имеется в виду всех злых. 그 죄를 지은 천사뿐만 아니라 모든 사람들도 심판하십니다. И всех людей будут судить по их делам. 이해되십니까? Понимаете, да? 믿으십니까? Вы верите в это, что будет суд Божий? 여기서 중요한 건 모든 사람들을 심판하신다는 내용입니다. Это говорится именно о том, что каждый человек будет подвергнут суду. 예수님 믿는 사람도 심판받습니까? И верующие в Иисуса тоже будут подвергнуты суду? 네, 그렇습니다. Тоже, да. 그 부분은 이따가 좀 더 설명하도록 Об этом 하겠습니다. попозже еще 세 번째 поговорим. 문장이요. 우리는 몸의 부활을 믿으며 예수 그리스도 안에서 의로운 자들의 영원한 참 행복과 악한 자들의 끝없는 고통을 믿는다.
Мы верим в то, что наше тело воскреснет потом. Не тело, а мы воскреснем, наша душа воскреснет. И те, кто истинно верующие в Иисуса Христа, они будут находиться в истинном счастье, а неверующие, они будут подвержены мукам ада вечно. 우리가 사도신경을 고백할 때 몸이 다시 사는 것을 믿습니다. 이렇게 고백하죠. У нас же есть, как это на русском, когда вот мы читаем апостольский символ веры, там же говорится, верую в воскресение тела, правильно мы же 몸이 говорим? 다시 사는 것과 영원토록 사는 것을 И 믿습니다. верим, и мы говорим, что будем жить вечно в этом, после нашего воскресения. 여기서도 중요한 건 몸이 부활한다는 거예요. То есть здесь опять тоже говорится о том, что наше тело воскреснет. 몸이 부활한다는 게 어떤 뜻이죠? Что значит тело воскреснет? Как вы понимаете это? 네, 좀 이따 설명하도록 하겠습니다. Потом вам об этом расскажу. 네, 몸에 부활하고 심판을 받아서 예수님 안에 의로운 사람들은 영원토록 행복을 경험합니다. И будет суд Божий, и праведные люди, которые веровали в Иисуса Христа, они будут в раю, они будут в вечном счастье. 그리고 심판을 받아서 악한 자들, 예수님을 믿지 않는 악한 자들은 영원토록 고통을 받습니다. И после этого суда те, кто совершал злые дела и неверующие в Иисуса Христа, они будут мучиться в аду. 그 뒤에 한번 계속해서 읽어보겠습니다. И дальше что написано, прочитаем. 우리는 이 시대 모든 것의 끝에 구속받은 자들의 마음 가운데 영원토록 계속 증가하는 행복이 시작될 것을 믿는다. Сейчас вот в наше время, в последнее время, все те, кто получает спасение, мы потом будем в вечности находиться, пребывать в раю, и сейчас это уже начало этого рая. 다시 한번 보세요. 모든 것이 끝날 때 구속받은 자, 믿는 사람을 가리켜요. 구원받은 사람의 마음 가운데 행복이 시작된다는 거예요. 행복이 시작된다. 언제요? 예수님이 다시 오시고 우리가 하나님 나라에 들어가는 그때를 말하는 거예요. 행복이 시작된다. 근데 그 행복이 어떤 행복이냐면 영원토록 계속해서 커지는 행복. Когда в тот момент, когда Иисус придет нас судить, в тот момент начнется истинное счастье каждого верующего человека. И это истинное счастье с каждым моментом будет все больше и больше расти. 우리가 이 땅에서 예수님을 믿기 때문에 예수님 때문에 행복한 마음을 느끼게 됩니다. Мы сейчас, находясь здесь, верующие в Иисуса Христа, мы радуемся, мы живем уже в радости. 때로는 하나님께서 나를 위로해 주시고 때로는 하나님께서 내 마음에 평안한 마음도 주십니다. Бывают такие моменты, когда Господь нас утешает, бывает, когда Он нас опекает. 그렇지만 하늘나라에 가면 예수님이 다시 오시고 우리가 하나님의 완성된 그 나라에 가면 우리는 참된 행복을 만족스럽게 그 행복을 경험하게 될 것입니다. Но когда мы попадем в рай, у нас не будет этих моментов грусти, когда Богу придется нас утешать. Мы попадем туда, и там мы будем находиться в вечной радости. 그런데 여러분들이 믿으셔야 될 건 그 행복이 만족한 상태에서 이렇게 그대로 가는 것이 아니라 지금 표현하는 건 그 만족한 행복이 계속해서 커진다는 Это счастье будет увеличиваться с каждым днем. 영원토록 계속해서 Всю 커진다는 вечность 것입니다. это счастье, оно будет больше увеличиваться. 우리는 하나님의 사랑을 더 많이 경험하게 될 것입니다. И желаем вам, чтобы вы испытали Божью любовь, все чаще имели опыт этого, понимали, какой 우리가 Бог. 경험한 그 행복과 하나님의 사랑은 작아지지 않습니다. И чтобы вот это счастье, это общение с Богом у вас не было, вот так не уменьшалось, а наоборот возрастало. 계속해서 설명하길요. 이 행복은 하나님께서 이것도 좀 어려운데 잘 들어보세요. 이 행복은 하나님께서 하나님의 무한하시고 다함이 없는 위대하심과 영광을 당신의 백성의 기쁨을 위하여 더욱더 드러내심에 따라 계속될 것이다. 다시 보세요. 이 행복은 우리가 하늘나라에서 하나님 나라에서 경험하는 행복은 Это счастье, которое мы обретаем здесь, веруя в Иисуса Христа. 동사 계속될 것입니다. Это счастье, оно будет вечное. 그런데 어떻게 계속되는지를 설명해 Но как 주세요. оно будет вечное? 어떻게 계속되냐면 하나님께서 하나님의 위대함과 하나님의 영광을
드러내 주심으로써 계속되는 거예요. Так как Господь велик, и так как с помощью величия Господа и с помощью Его славы наше счастье, оно будет постоянным. 자, 우리가 하나님 나라에서 행복이 점점 커진다고 했습니다. 행복이 더 Мы же 커진다고 говорили, 했어요. что если мы попадем в рай, то мы будем не просто счастливы, а каждый день наше счастье будет все больше возрастать. 근데 점점 커지는데 우리는 생각하기를 하나님 나라에 딱 가면 하나님께서 처음에 1,000만 원씩 다 나눠줍니다. 1,000만 원씩. Когда, как вы думаете, представляете себе это счастье? Пришли в рай, и Бог вам раздал по одному чонику. В первый день по одному чонику. 다음 날 되니까 2,000만 원씩 나눠줍니다. На второй по два, да, чоника? 계속 매일매일 И 1,000만 каждый 원씩 день, 올라가요. чонманон это слово. 영원토록. 그러면 По 100 миллионов. 100 миллионов первый день, 100 миллионов второй день, 200 миллионов второй день, 300 миллионов третий 계속 день. 돈을 더 많이 주니까 계속 행복이 점점 커지는 게 아니라는 То есть 얘기예요. он будет вам давать деньги, и вы с каждым днем ваше счастье будет возрастать. Это 그것 не 때문에 так. 행복해지는 게 아니고 Это не так. 하나님께서 하나님의 위대하심과 영광을 보여주기 때문에 계속 행복해지는 거예요. Вы будете счастливы не от денег, вы будете счастливы от величия и славы Божьей. Вы будете 여러분들 видеть 이해되십니까? это. Вы понимаете? 여러분들이 하나님이 얼마나 위대하신 분인지 경험할 때 행복을 느끼십니까? Вы увидите, вот, насколько Бог велик, насколько Он всемогущ, насколько Он благой, и от этого вы будете счастливы. 하나님이 얼마나 영광스러운 분인지 내가 이 세상에서 느끼면 그게 진짜 행복한 것입니다. Если вы сейчас, вот пребывая здесь, вы поймете, насколько же велик Бог, вы обретете истинное счастье. 여러분들 마음속에 그런 행복이 있습니까? У вас есть сейчас такое счастье? 있으셔야 됩니다. У вас должно быть. 다른 каждого. 것 때문에 행복해서는 안 됩니다. Вы не должны быть счастливы в чем-то другом. Вы должны быть счастливы в Боге. 우리가 간절히 기도할 때 하나님의 기도에 응답해주면 우리 마음속에 기쁨이 생깁니다. Когда вы это молитесь усердно, и Бог отвечает на вашу молитву, у вас возникает радость такая, правильно? 그때 그 기쁨이 단순히 하나님이 나에게 기도를 응답해 주셨기 때문에 기쁜 게 아니라 하나님이 나를 이렇게 사랑해 주시고 계시구나를 확인했기 때문에 기뻐해야 되는 것입니다. Вы должны радоваться не из-за того, что Бог ответил на вашу молитву, а вы должны радоваться то, что Бог, Он услышал вас, то, что Он вас так любит. Вот вы этому вы должны радоваться, когда Бог отвечает на вашу 내가 молитву. 생각할 땐 불가능한 것 같은 일이었는데 하나님께서 그걸 응답해 주는 걸 보고 깜짝 놀라는 거예요. И когда вы думали, о, невозможно эту проблему решить. Для вас это было так. Но вы помолились, и Бог разрешил эту проблему. И в этот момент ваше счастье уже непомерное. 우리가 느끼는 그 기쁨은 하나님의 위대하심을 보기 때문에 느끼는 기쁨. И это счастье у вас от того, что вы поняли, насколько же Бог всемогущ. 우리가 하늘 나라에서 하나님이 계신 그곳에서 누리는 행복은 하나님의 위대하심과 영광을 계속해서 더 많이 보기 때문에 Вот 그 когда, 행복이 커지는 것입니다. вот когда вы попадете в рай, вы каждый день будете видеть дела Божьи, и вы будете настолько им восторгаться, и ваше счастье будет расти. 네, Понятно, 이해되십니까? да? Понятно, да, что значит это? 네, 우리가 이 세상 살면서 그 행복을 경험할 수 있기를 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы сейчас, живя здесь, на земле, вы и уже имели этот опыт этого счастья, чтобы вы сейчас уже попробовали это счастье, которое будет там в раю. 네, 그 다음에 마지막 문장인데요. 다시 Последнее 한번. предложение. 우리는 주님께서 다시 오실 때를 정확히 알 수 없으므로 항상 깨어서 우리 자신을 정결하게 해야 한다. 여기까지요. Мы должны ожидать пришествия Иисуса Христа, но мы никогда не будем знать, в какой момент Он придет. Никто не знает об этом, поэтому мы каждый день должны бодрствовать, должны быть наготове. 예수님이 다시 오신다고 말했지만 우리는 그때가 언제인지 정확히 알 수 없습니다. Мы никогда, никто не может сказать вам, придет Иисус когда-то, тогда-то. Такого нету. 그러나 예수님은 분명히 오실 것입니다. Но Он точно придет. 그리고 예수님은 갑자기 오실 것입니다. И Он придет внезапно. 그렇기 때문에 우리는 깨어 있어야 됩니다. 잠자지 Поэтому мы 말고 깨어 должны 있어야 됩니다. постоянно бодрствовать, быть наготове в ожидании. 영적으로 깨어 있어야 됩니다. То есть не физически не спать, то есть, а 영적으로 вот 깨어 душой должны быть 영적으로 깨어 готовы. 있는다는 말은 우리의 믿음을 지킨다는 말입니다. То есть мы должны постоянно нашу веру проверять, чтобы она была сильная. 세상의 유혹이 우리를 유혹할 때 Когда мир, 우리가 그것을 이겨내는 것입니다. когда мир нас искушает чем-то, да, грехами своими, мы должны этот грех побеждать. 그래서 죄를 짓지 않고 정결하게 깨끗하게 우리 자신을 지켜야 됩니다. И мы должны поэтому стараться не грешить, а быть чистыми и жить
и вести святой образ жизни. 교회는 예수님의 신부라고 했습니다. Говорится, что церковь – это невеста Иисуса Христа. 신랑이 다시 오실 그때까지 우리는 깨끗하게 우리 자신 깨끗하게 지켜야 됩니다. И до тех пор, пока не придет жених, мы должны его ждать в чистоте, невинности, святости. 그것이 깨어 있는 것이고 믿음을 지키는 것입니다. Это и есть называется, что вы должны бодрствовать и должны свою веру растить. 세상과 타협하지 않는 것입니다. То есть вы не должны растворяться в миру. 네, 그 마지막 문장이요. 또한 우리는 맞습니다. 언제든지 이렇게 말할 수 있도록 준비되어져야 한다. 오시옵소서 주 예수님 속히 오시옵소서. 아멘. Вы каждый момент должны готовы сказать эти слова. Приди прямо сейчас, Иисус, приди, я тебя жду. 네, 여러분들 이렇게 고백할 수 있으니까 Вы 예수님 сейчас можете об этом сказать? 빨리 와주세요. Сейчас приходи, Господь. Вы готовы? 여러분들이 회사를 다니면서 또 Выходите на 가정에서 завод. 일을 하면서 항상 마음속에 Когда вы дома что-то делаете, 예수님 빨리 와주시기 바랍니다. вы должны как бы всей душой говорить: Господь, приди сейчас, 예수님 Иисус. 빨리 만나고 싶습니다. Иисус, я хочу встречи с тобой. 하나님의 그 나라에 가고 싶습니다. Я хочу попасть быстрее в рай. 지금 내가 이 세상 살면서 죄와 싸우면서 너무 힘듭니다. 이 죄와 Сейчас, 싸우는 걸 живя в 끝내고 этом 싶습니다. мире, мне очень тяжело бороться с этими грехами. Я хочу быстрее покончить, чтобы мне было не тяжело бороться с этими грехами. Хочу попасть в рай, где нету греха. 여러분들 마음속에 그런 마음이 있습니까? У вас есть такое в вашей душе желание? 결혼 안 하신 분 괜찮겠습니까? А те, кто не замуж не вышел, ничего не страшно, чтобы не вышли замуж еще? 내년까지 1년만 더 열심히 일하면 집을 살 수 있어요. Еще 1 год, если будете усердно работать, вы можете купить себе дом. 하나님 1년만 더 기다려주세요. Господь, подожди 집은 еще 한번 год. 사보고 Я сейчас дом куплю, накоплю деньги, 그 дом 다음에 куплю, 예수님이 왔으면 а потом ты 좋겠어요. можешь приходить, да? 이게 세상을 너무 좋아하지 말라는 얘기예요. И поэтому говорится, не любите так мир, так дом, да, допустим, как 우리가 이 или 세상에서 машину, 아무리 так дом. 기쁘고 즐거운 일을 한다 할지라도 예수님 как бы 오시는 것보다 더 기쁜 일은 없어요. Как бы вас не радовали вот эти мирские радости, там, дом, машина или еще что-то, по сравнению с тем, какая радость вас ждет, ожидает с пришествием Иисуса Христа, это ничего. 우리 러시아어로 한국어로 같이 한번 따라해 볼게요. 오시옵소서 주 예수님 속히 오시옵소서. Еще раз на русском и на корейском скажите 한번 вместе. 러시아어로 먼저. Приди ко мне, Иисус Христос, быстрее приди. 자, 한국말로 할 수 있는 사람 같이 따라해 봅시다. Кто может на хангокском, 시작. на хангокском. 오시옵소서 주 예수님 속히 오시옵소서. 아멘. 여러분들이 이 고백을 하며 살 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы постоянно могли произнести эти слова. 이 В любой 고백이 момент. 이러한 고백이 날마다 있는 사람들은 힘든 일이 있을 때도 참을 수 있습니다. Те, кто может произносить эти слова в любую минуту, все, что не происходит с вами, какие бы проблемы ни происходили, для вас это ничего, это легко будет перенести все. 이 고백이 있는 사람은 세상을 더 많이 사랑하지 않을 수 있게 И 됩니다. кто может слова говорить эти слова, то он не будет так любить то, что находится в миру. 우리가 가야 될 목표가 하나님의 나라라는 걸 기억하시기 바랍니다. Вы должны знать, что ваша конечная жизнь, ваша цель вашей всей жизни, это и есть попасть в рай. 여러분들이 이 세상 살면서 힘들고 어려울 때마다 하나님의 나라를 생각하시기 바랍니다. Каждый раз, когда у вас возникают какие-то трудности, проблемы, да, в этой жизни, вам плохо, каждый раз вспоминайте о том, что вы попадете в рай. 네, 다시 한번 정리하는 차원에서 세 가지로 중요한 사항을 살펴보도록 하겠습니다. Теперь рассмотрим еще 3 пункта. 네, 첫 번째는요. 우리는 몸이 다시 사는 것을 믿습니다. 부활이죠. 몸의 부활을 믿습니다. Первое. Мы должны верить в то, что наше тело воскреснет. 모든 사람은 한 번씩 죽습니다. Все люди умирают 1 раз. 그리고 그 죽음은 우리의 영혼과 몸의 분리입니다. И в этот момент, когда мы умираем, наше тело и наша душа, они разделяются. 사실 우리가 말하는 죽는다는 표현은 우리의 영혼, 우리 속에 있는 영혼과 우리의 몸이 분리되는 것입니다. То есть, еще раз, вот в тот момент, когда вы умерли, в тот же момент ваше тело и ваша душа разделяются. 우리의 몸은 나이가 들면은 고장이 나고 병이 들고 아파서 흙으로 돌아가게 됩니다. Ваше тело, так как со временем оно будет разлагаться и упадет и растворится землей, да, в конце концов. 혹은 교통사고가 나서 몸이 다 망가져서 죽을 수도 있죠.
Может быть, что сразу же вот во время аварии кто-то умер, и тут же ваше тело, да, как бы, ну, уже... 그러나 알아야 될 건 우리가 죽는다고 할 때 우리의 영혼이 죽는 건 아닙니다. Но вы должны знать, запомнить, что когда вы умираете, ваша душа не умирает. 그 어떤 것도 영혼을 죽일 수는 없습니다. Что, а душу убить невозможно. 믿습니까? Вы верите в это? 잘 이해를 하셔야 Еще 돼요. раз поймите. 죽는다는 것은 몸과 영혼이 분리되는 것일 То есть 뿐입니다. смерть означает разделение души и тела. 어떤 사람은 생각하기를 죽고 나면은 우리의 영혼이 어디론가 가서 거기서 잠잔다고 생각을 합니다. Некоторые думают, что после смерти наша душа идет куда-то и спит. 물론 성경에도 우리의 영혼이 죽으면 주님 안에서 잠잔다 이런 표현을 하기도 합니다. А в Библии есть тоже такое выражение, что когда мы умираем, наша душа идет к Богу и там спит. 근데 그것은 쉰다는 표현인지 실제로 영혼이 잠들어 버리는 건 아닙니다. Это означает, что отдыхает, но на самом деле душа не может спать. 어려운 말로 의식이라고 하죠. 의식. 우리가 죽고 나면 무의식의 상태로 들어가는 것이 아닙니다. После смерти нашего тела это не то, что мы с вами уйдем в какое-то бессознательное состояние. 다시 말하면 죽고 나도 우리는 계속해서 생각하게 됩니다. То есть, если мы умрем, наша с вами душа, она будет продолжать думать. 죽고 나서도 우리는 하나님을 보게 될 것입니다. Когда мы умрем, мы сможем увидеть Бога. 이해하십니까? Понимаете? 죽음은 단지 몸이 분리돼서 썩어가는 것뿐입니다. То есть смерть означает, что только ваше физическое тело умирает. 그리고 예수님께서 다시 오실 때, 재림하실 때, 다시 오실 때 우리의 몸은 새로운 몸으로 변하게 됩니다. Но во время пришествия Иисуса Христа наше тело обретает новое тело, заново рожденное тело. 지금 여러분들이 가지고 있는 이 피부, 이 몸하고 똑같은 몸이 아니라 훨씬 더 좋은 몸, 썩지 않는 몸으로 У 우리는 вас 살게 будет 됩니다. такое же тело, но оно уже не будет такое вот с болезнями, не будет разлагающееся. То есть, вы будете такие же, но вы будете обновленное тело, здоровое у вас тело будет. 그것이 부활입니다. Это и есть воскресение вашего тела. 자, 생각해 보세요. 몸이 죽어서 땅 속에 묻었습니다. 흙으로 묻었습니다. То есть, еще раз, вот тело ваше умерло и все находится под землей. 예수님께서 다시 오시니까 Пришел Иисус Христос, 누워있던 몸이 이렇게 일어나는 게 아니고 тело ваше не вот так-то снова встало, это не то. 이게 부활이 아니고 Это не так. 우리가 전혀 새로운 몸을 다시 입는 거예요. 마치 옷을 입는 Наше тело, наша душа, которая она есть, она оденется в новое тело. 잘 이해되십니까? Понятно? Душа оденется. 자, 영혼이 있고 몸이 있어요. Есть душа, есть тело. 죽는다는 것은 영혼과 몸이 분리되는 거예요. Когда вы умираете, ваше тело идет в землю, душа остается, 그래서 правильно? 몸은 썩어서 없어지게 되죠. И ваше тело оно начинает гнить и разлагаться. 그리고 부활한다는 것은 하나님께서 Что 새로운 такое 몸을 우리에게 воскресение? 입혀주시는 거예요. Воскресение это Иисус Христос на вашу душу оденет новое тело. 이 몸은 썩지 않는 И 몸입니다. это тело, оно уже не будет разлагающимся. 영원토록 살 수 있는 И 몸입니다. это тело уже будет вечное тело. 우리가 그걸 믿습니다. Понятно, да? 여기서 Вы 중요한 거. верите в это? 예수님을 믿지 않는 사람들은 어떻게 될까요? А здесь вопрос возникает. А если вы не верующие в Иисуса Христа, то что будет с вами? 예수님을 믿지 않는 사람들은 어떻게 될까요? Как будет с теми, кто не верует в Иисуса Христа? 똑같이 Точно так же? 썩지 않는 몸을 입습니다. Точно так же оденется в тело, которое не будет гнить. 그럼 예수님 믿는 사람도 영원토록 사는 거예요. Верующие в Иисуса Христа тоже будут жить в вечности. 예수님 믿지 않는 사람은 А те, кто не верует в Иисуса Христа, 예수님 значит, 믿지 тоже 않는 사람도 영원토록 사는 тоже будут жить вечно. 뭐가 다르죠? Ну что, в чем разница? 아까 표현한 대로 예수님 하나님과 살고 Верующие в Иисуса Христа 아까 표현한 будут жить с 것처럼 Богом. 예수님을 믿는 사람은 영원한 행복, 더 커지는 행복 가운데 Верующие в 사는 거예요. Иисуса Христа, их счастье будет возрастать каждую минуту. 예수님을 믿지 않는 사람은 те, кто 영원토록 неверующие, 고통받으면서 사는 것입니다. Те, кто не верующие, они будут постоянно всю вечность страдать. 죽지 않습니다. Не умирая. 영원토록 고통을 Не 받습니다. умирая. Вечность. 여러분들이 이걸 믿으셔야 됩니다. В это надо верить. Это написано в Библии. 내가 진짜 예수님을 제대로 믿고 있다면 영원토록 행복한 가운데 살 것이고 내가 예수님을 제대로 믿고 있지 않으면
영원토록 고통 가운데 살 것입니다. В это надо верить. Если вы будете верить в Иисуса Христа, вы попадете в вечный рай. Если вы не будете веровать в Иисуса Христа, вы будете постоянно страдать. 어떤 사람들은 생각하기를 예수님을 믿는 사람은 영원토록 행복하게 살지만 예수님을 안 믿는 사람은 죽어버린다고 생각해. 없어진다고 생각해. Некоторые думают, что вот те, кто верующие в Иисуса Христа, они будут жить в вечности, а те, кто не верует, они просто умрут, их не будет. 그러나 성경은 분명히 영원토록 написано 고통을 ясно, 받는다고 что неверующие в Иисуса Христа, они будут подвержены вечным страданиям. 한번 성경 구절을 같이 Давайте откроем 제가 성경 구절을 하나 찾아놨습니다. 러시아어로 있는데요. 같이 봐주세요. На русском тоже есть. 캄보디아어는 찾아봐 주시면 좋겠고 Давайте прочитаем. 태국어까지 찾아주면 좋을 텐데 제가 미리 준비를 못했어요. 네, 한번 읽어봅시다. 러시아어로, 베트남어로, 한국어로 시작. 하나님을 모르는 자들과 우리 주 예수의 복음에 복종하지 않은 자들에게 형벌을 내리시리니 이러한 자들은 주님의 주의 얼굴과 그의 힘의 영광을 떠나 영원한 멸망의 형벌을 받으리로다. 아멘. 성경은 말하기를 영원한 멸망의 형벌을 받는다고 그래요. 그냥 사라지는 것, 멸망이라는 게 사라지는 게 아니라 영원토록 계속해서 고통을 받는 것을 말합니다. 없어지는 것이 아니라. 멸망이 없어지는 것이 아니라 계속해서 고통을 받는 것입니다. То есть люди не означают, что они просто умрут и все. Они будут жить, называется второй смертью, в вечных муках ада. 둘째, 우리가 두 번째로 생각해 볼 문제는요. 예수님께서 영광 가운데 육체로 다시 오실 것을 믿는 것입니다. Второе, вы должны верить в то, что Иисус Христос придет именно своим физическим телом. 그리고 그때 모든 사람은 예수님 앞에 심판을 받습니다. И в тот день все люди будут подвержены суду. 아까 말했었죠. 예수님 안 믿는 사람만 심판받는 것이 아니라 예수님을 믿는 사람도 심판을 받습니다. То есть не только неверующие в Иисуса Христа будут подвержены суду, но и верующие тоже. 예수님께서 다시 오시는 목적은 첫 번째, 나쁜 사람들, 믿지 않는 사람들을 심판하고 벌을 주기 위해서 오시는 것입니다. Первое, цель, с которой придет Иисус Христос на землю. Первое, те, кто не верующие в Иисуса Христа, наказать их. 예수님께서 다시 오시는 두 번째 이유는 예수님을 믿는 사람들, 선한 사람들을 위로하고 보상하시기 위해서 오시는 것입니다. А второе, те, кто верует в Иисуса Христа, дать им вознаграждение, дать им утешение, дать им радость. 세 번째 중요한 것은 예수님께서 이 땅에 다시 오시는 이유는 이 모든 세상을 전혀 새롭게 만드시기 위해서 오시는 것입니다. И третья цель, с которой придет Иисус, это наш мир полностью изменить. 우리 모든 사람이 새로운 썩지 않는 몸을 입는 것처럼 이 세상 모든 것이 하나님 안에서 새롭게 변화될 것입니다. Как каждый из нас обретет новое тело, которое не гниет, так же и весь мир наш будет обновлен. 한번 성경 구절 한 구절 더 보겠습니다. 앞에 보시면 될 것 같아요. 자, 두 번째 성경 구절은 고린도후서 5장 10절인데요. 같이 읽어보겠습니다. 시작. 우리는 모두 그리스도의 심판대 앞에 서야 합니다. 각 사람은 몸을 입고 사는 동안 행한 선한 일이나 악한 일이나 자기가 행한 행위대로 거기에 알맞은 보응을 받게 될 것입니다. 여기서 모든 사람은 그리스도인들을 포함하는 것입니다. 예수를 믿는 사람을 포함해서 모든 사람이 심판대 앞에 섭니다. То есть здесь написано, все мы должны перед судом предстать, и верующие, и неверующие написано. 그리고 말하기를 각 사람은 몸을 입고 사는 동안, 지금 이 세상에서 사는 동안 말하는 이 세상에서 살 때 착한 일, 나쁜 일 한 거에 대해서 다 심판을 받는다고 말합니다. И написано, что вот сейчас в том теле, в котором мы живем, то есть именно сейчас имеется в виду живем, какие мы дела совершаем, благие или злые, то по своим делам мы будем получать. 믿으십니까? Верите в это? 네, 이것을 믿으셔야 됩니다. 예수님을 믿는 사람, 어떤 사람들은 잘못 믿는 사람은 생각하기를 나 예수님 믿고 이제 천국 가니까 내가 살고 싶은 대로 마음대로 살아도 괜찮으라고 생각합니다. Некоторые думают ошибочно как? Я уже верующий в Иисуса Христа, я попаду в рай, я уже спасен, и поэтому мне можно делать, что я хочу, вот, что мне нравится. 그러나 우리가 배웠던 것처럼 예수님을 진짜로 믿는 사람은 착한 일을 하게 돼 있습니다. Но мы должны знать, что если вы действительно истинно верующие в Иисуса Христа, вы должны жить правильно по Библии, делать благие дела. 자, 그 다음 성경 구절 계속해서 보도록 하겠습니다. 오늘은 성경 구절을 많이 볼 거예요. Дальше, следующее. 자, 한번 같이 읽어보겠습니다. 시작. 두려워하는 자들과 믿지 아니하는 자들과 흉악한 자들과 살인자들과 음행하는 자들과 점술가들과 우상 숭배자들과 거짓말하는 모든 자들은 불과 유황으로 타는 못에 던져지니 이것이 둘째 사망이다. 아멘.
여기 보면 악한 일을 하는 사람들에 대해서 쭉 이야기를 합니다. Здесь, а кто перечисляется? Перечисляются те, кто делает нехорошие дела, плохие 우리 дела. 예수님을 просто. 믿는 사람은 이러한 행동을 하면서 살아서는 안 됩니다. Мы верующие в Иисуса Христа, если мы будем делать то, что здесь перечислено, то мы, значит, неверующие. 계속해서 다음 구절 볼까요? Следующее давайте посмотрим. 우리 지난 시간에 예전에 갈라디아서 Когда 공부했었는데요. мы проходили к Галатам, 예, 거기서 읽었던 там 내용 вот это вот 한번 было тоже. Давайте еще раз. 다시 천천히 읽어봅시다. 시작. Дело 제 일은 분명하니 곧 음행과 더러운 것과 호색과 우상숭배와 주술과 원수 맺는 것과 분쟁과 시기와 분냄과 담짓는 것과 분열함과 이단과 시기와 술 취함과 방탕과 또 그와 같은 것들이라. 전에 너희에게 경계한 것 같이 경계하노니 이런 일을 하는 자들은 하나님의 나라를 유업으로 받지 못할 것이요. 이러한 나쁜 행동을 하는 사람은 하나님의 나라를 받지 못한다. 이렇게 Те, 설명합니다. кто делают вот это вот все, они не заслуживают Царства Божьего. 여러분들 여기에 속한 거 있습니까? 여러분들이 하고 Есть 있는 то, 행동이 있습니까? которое отсюда то, что вы совершаете сейчас. Есть 깜짝 такое. 놀라죠. 어떡하지? 이렇게 И так 놀랐어요. подумать, «О, есть такое, да, и испугайтесь. 저기 보니까 화내는 거. Как это? Злость. Ой, Где здесь 화내는 злость? 거. А здесь злость есть? Гнев. 또 Гнев. 시기하고 질투하는 거. Зависть. Зависть. 우리가 조심해야 되겠죠. Вам нужно быть осторожными. 이런 죄를 한 번 졌다고 해서 지옥에 간다는 뜻은 아닙니다. Но это не говорится о том, что если вы один раз вот так вот согрешили, то вы попадете в ад. 어떤 사람들은 이러한 죄를 짓고도 전혀 양심에 잘못했다는 마음이 전혀 없는 사람들이 있어요. Просто у некоторых людей, даже вот которые вот это совершают, у них нету вот не ёкает, да, ничего в душе. Им кажется, что они все правильно делают. 어떤 사람들은 이런 행동을 하고 раскаяния 전혀 하나님 앞에 죄송합니다, 잘못했습니다, 회개하지 않는 사람도 있어요. Есть такие люди, которые вот это все совершают и не раскаиваются перед Богом. 만약 우리가 이러한 죄에 대해서 하나님께 용서를 구한다면 하나님은 반드시 용서해 주십니다. Если вы совершите этот грех и покаетесь перед Богом, Бог обязательно вас простит. 그러나 하나님께서 너 이거 잘못한 거야 라고 말해주는데도 불구하고 회개하지 않는 사람은 영원한 고통을 받을 것입니다. Если вы не будете каяться, то вы не попадете в Царство 여러분들 Божие. 마음속에 죄를 깨닫게 해주시는 분은 누구십니까? Кто в вашей душе, у вас внутри подскажет вам, Да. где вы совершаете грех? Кто? 성령님이시죠. Святой Дух. 성령님은 우리가 하나님 앞에 날마다 회개하며 돌아오고 다시 거룩한 삶을 살기를 원하십니다. И Дух Святой именно хочет, чтобы вы жили жизнью правильной, не грешили. Он будет вам подсказывать. 만약 하나님께서 여러분들 마음속에 성령님께서 여러분들 마음속에서 이거 잘못했다 하나님 앞에 용서를 구해야 한다라고 계속 말해주는데도 내가 그걸 듣기 싫어하고 회개하기를 싫어한다면 우리는 영원한 벌을 받을 것입니다. Если вас вот Дух Святой, да, вам подсказывает, вот здесь ты неправильно совершил, вот здесь так не надо было делать, вам Дух Святой это подсказывает, вы это видите, вы это слышите, да, и при этом вы не хотите покаяться перед Богом, тогда вы не наследуете Царство Божие, не попадете в рай. 그것을 성경은 성령을 거스르는, 성령을 회방하는 죄다 이렇게 표현합니다. 성령과 맞서 싸우는 죄. Это называется, да, как бы грех, что Святой Дух, Он борется с грехом. 예, 그 죄는 용서받을 수 없다고 성경 말하고 있습니다. Если вы не делаете этого, да, то вы не сможете, не просите Духа Святого, да, чтобы Он вам помог, и не слушаете Духа Святого, то вы не сможете попасть в рай. 예수님을 믿는 사람은 그 마음속에 성령님이 항상 계시기 때문에 죄를 계속해서 생각나게 하시고 회개하게 도와주십니다. Так как у каждого верующего человека есть Дух Святой, и Он постоянно вам подсказывает, поэтому вы должны обязательно к Нему прислушиваться и каяться. 그렇기 때문에 우리는 성령님을 따라서 살아야 합니다. Поэтому мы должны каждый раз жить под водительством Святого Духа. 하나님께서 우리가 착한 일을 한 것을 보실 때 너가 착한 일을 너무나 많이 했으니까 천국에 가기에 합당하다 이렇게 말하지 않으십니다. Господь смотрит, что вы делаете хорошие, добрые дела, а ваши добрые дела накапливаются, их так много, и Он посмотрел на вас и думает, о, из-за того, что вы так много благих дел сделали, то я вас отправлю в рай, да? Это не так. 우리가 하나님 앞에 심판받기 위해서 섰을 때 하나님께서는 우리를 위해서 이루신 모든 예수님의 행동을 보고 우리를 죄 없다고 말해 주실 것입니다.
когда мы предстанем перед судом, мы встанем, и если мы сделаем не то, что делает Иисус, еще что-то другое делаем, то вы будете подвержены наказанию. 우리가 심판받을 때 예수님 때문에 우리는 구원받는 것입니다. Когда вы получаете спасение, вы получаете его из-за Иисуса Христа. 그리고 하나님께서는 우리가 했던 착한 일들을 아주 뭐라고 해야 되나요? 우리 어린아이들이 예쁜 일을 하면 아유 잘했다 칭찬해 주잖아요. 우리가 했었던 착한 일들을 하나님은 보시면서 칭찬해 주실 것입니다. Когда вот вы смотрите на маленького ребенка, и он сделал что-то доброе, да, хорошие дела, вы его хвалите. Господь Бог тоже, когда вы делаете добрые дела, Он вас хвалит, Он радуется вами. 다시 말하면 그 착한 일이 완벽하기 때문에 칭찬해 주고 보상해 주는 것이 아닙니다. Но Он вас награждает не только глядя на эти добрые дела ваши, не на одну сторону. 하나님께서 우리를 보실 때 예수님을 보시고 우리를 자녀 삼아 주십니다. Господь, когда нас смотрит на нас, Он видит в нас Иисуса, насколько мы веруем в Иисуса, насколько мы похожи на Иисуса. 그리고 우리가 한 착한 행동들도 본래는 하나님 볼 때 만족스럽지 못하지만 하나님은 그것도 사랑스럽게 칭찬해 주시는 것입니다. И Господь Бог, Он то, что мы делаем, все благие дела, Он принимает и с радостью берет это все. 그리고 그것에 대해서 큰 상을 주실 것입니다. И за это все Он дает самое большое вознаграждение. 그러니까 우리가 하나님 나라에 갔을 때 하나님 내가 이렇게 착한 일을 많이 했어야 하고 자랑할 수는 없습니다. Но мы не можем пойти сейчас в Божье Царство, когда пойдем в Божье Царство, и начинать хвастаться. Господь Бог, я сделал столько добрых дел, да, и вот хвастаться. 우리는 하나님 나라에서도 여전히 예수님 감사합니다. 이렇게 고백할 것입니다. Если вы придете в Божье Царство, вы должны все равно быть благодарны Иисусу за то, что Он для вас сделал. 우리는 하나님 나라에서도 여전히 하나님 제가 착한 일이 이렇게 부족했는데 칭찬해 주셔서 너무 감사합니다. 이렇게 고백할 것입니다. Вы, когда придете в Божье Царство, вы, наверное, скажете так: Господь Бог, я сделал добрые дела, но я делал их так мало, да, вот поймете это, что вы сделали так мало, но Ты меня принял в свое Царство. Вы будете Ему очень благодарны за это. 이제 마지막으로 세 번째 중요한 점을 짚고 넘어가겠습니다. Третье сейчас. 우리는 예수님의 재림과 심판을 믿고 영원한 하나님의 나라를 기다리는 가운데 착한 일을 하고 거룩한 삶을 살아야 할 것입니다. Сейчас, в ожидании второго пришествия Иисуса Христа, как мы должны жить? Мы должны жить праведной жизнью, жизнью в святости и делать благие дела. 두 가지입니다. 착한 일을 하면서 살아야 됩니다. Делая добрые дела, должны жить. 또 하나는 뭐라고요? еще 거룩하게 살아야 И в 합니다. святости должны жить. 한번 성경 구절을 하나 더 보겠습니다. 같이 한번 읽어봅시다. 시작. 너희는 자유의 율법대로 심판받을 자처럼 말도 하고 행하기도 하라. 긍휼을 행하지 아니하는 자에게는 긍휼 없는 심판이 있으리라. 긍휼은 심판을 이기고 자랑하느니라. 야고보서 내용 우리가 공부했었습니다. Когда мы Якова проходили, 야고보서에서는 진짜 믿음이 있다면 착한 일을 하게 돼 있다 이렇게 설명합니다. помните, мы говорили, что если вы истинно верующий человек, ты сам будешь делать добрые дела. 여기서 말하기를 우리가 심판받을 자라는 걸 생각하고 행동하라고 가르쳐 줍니다. И здесь написано, что вы должны помнить о том, что вы будете судимы, и поэтому каждое дело свое вы должны хорошо продумывать. 그리고 긍휼이라는 단어, 자비라는 단어입니다. 내가 다른 사람에게 자비를 베푸는 것입니다. 착한 일을 하는 것을 말하죠. Здесь написано, что такое милость? Оказывать милость. Это другому человеку оказывать милость, да, помогать. 성경 말하기를 우리가 착한 일을 하지 않는다면, 우리가 다른 사람에게 자비를 베풀지 않는다면 하나님도 우리에게 자비를 베풀어 주지 않을 거라고 То 말합니다. есть здесь говорится, не оказавшему милости. Если вы не будете кому-то оказывать милостью, то суд вам тоже милость не окажет. 예수님께서 기도를 가르쳐 줄 때도 그러죠. 너희가 다른 사람을 용서해 주면 하나님도 너를 용서해 줄 것이다. Как помните, Иисус обучал в молитве «Отче нас», что написано? «Прости долги наши, как и мы прощаем должникам нашим». Вот это же есть? 네, 됐습니까? 착한 일을 하는 것은 해도 되고 안 해도 되는 일이 아닙니다. Добрые дела не так, что можно не делать и можно делать. 착한 일을 한다는 것은 내가 진짜로 하나님을 믿고 있다는 증거가 되는 것입니다. Когда мы делаем добрые дела, это есть доказательство того, что ты верующий человек. 내가 다른 사람을 용서한다는 것은 내가 진짜로 하나님의 용서를 받았다는 증거를 보여주는 것입니다. Если вы прощаете другого человека, это говорит о том, что вы точно знаете, что Бог вас прощает за все, и поэтому вы прощаете. Это есть как бы доказательство того, что вы верующий человек. 마지막 성경 구절을 같이 읽어보겠습니다. 시작.
Если вы называете отцом того, который не неприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего. 두려움으로 지내라. 아멘. 하나님께서는 우리를 심판하시는 분이십니다. Бог это тот, который судит нас. 우리는 이 세상을 살아가면서 죄를 짓지 않도록 깨어 있도록 두려운 마음으로 살아야 됩니다. Мы должны с вами жить с боязливой душою, стараться не грешить, должны бояться согрешить. 이렇게 살 때 우리는 예수님 빨리 와주세요라고 말할 수 있습니다. И если вы боитесь согрешить, только тогда вы готовы сказать: Господь, приходи прямо сейчас, скоро приходи. 내가 하나님을 기뻐하는 일은 별로 안 하고 죄도 많이 짓고 나쁜 일 내가 하고 싶은 대로 막 살고 있으면 예수님 빨리 와주세요 그러면 무서워집니다. Если вы не делаете добрые дела и живете как хотите, да, грешите, то и вы не сможете уже сказать: Господь, приходи быстрее. Вам будет страшно, вы будете бояться суда, правильно? 하나님을 기쁘시게 하는 생활을 하고 죄와 열심히 싸울 때 예수님 빨리 와주세요라고 말할 수 있습니다. Если вы живете так, что вы своей жизнью радуете Бога, если вы боретесь со своими грехами, то вы можете произнести эти слова: Господь, приходи быстрее. 여러분들 마음속에 정말 하나님과 함께 영원토록 살고 싶은 간절한 마음이 있습니까? Есть в вашей душе такое желание, да, жить в вечности с Богом, попасть в рай? 하나님 이제는 이 세상에 많은 죄들이 있었는데 이 죄를 벗어버리고 하나님과 영원토록 행복하게 살고 싶습니다. 그런 마음이 있습니까? У вас есть такое, да, в душе? Я уже не хочу, уже хочу избавиться от всех этих грехов. Я устал, да, и жить в этом грехе. Я не хочу больше. Господь, я хочу быстрее попасть к Тебе, где нету греха. 우리가 이 세상 살아가면서 예수님이 다시 오시는 그때를 기다리는 마음으로 깨끗하게 착한 일을 하면서 살 수 있기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы жили так, как будто в ожидании второго пришествия Иисуса Христа, в ожидании суда над вами, и для этого, чтобы вы жили чисто по святости. 성경은 교회에 대해서 이렇게 말합니다. 교회는 서로 사랑하면서 서로 격려해 주는 곳이다. 이렇게 성경은 표현합니다. В Библии написано, что церковь это есть такое место, где люди друг друга любят и друг другу заботятся. 격려해 준다는 말이요. 우리 교회 사람 중에 죄를 짓고 하나님께 심판받을 나쁜 일을 한다면 교회 사람들이 그 사람을 도와줘야 됩니다. Если что значит как заботиться, да? То есть если в вашей церкви кто-то согрешает, надо, помочь этому человеку, чтобы он не согрешал, как-то с любовью помочь ему. 하나님의 심판이 있다는 걸 이 사람에게 가르쳐 줘야 됩니다. И надо ему объяснить, что ты предстанешь перед судом Божьим, тебе будет плохо. И сейчас это надо сразу объяснять. 그리고 죄와 싸워서 이길 수 있도록 우리가 도와줘야 됩니다. И помочь этому человеку, чтобы он мог победить этот грех. 우리 교회 모두가 예수님의 다시 오시는 것을 간절히 기다리는 교회가 될 수 있기를 바랍니다. Мы желаем, чтобы наша церковь, все, кто ходит в нашу церковь, были такие, которые жаждут второго пришествия Иисуса Христа. 네, 우리 같이 기도하고 소그룹 Давайте помолимся и сядем в группу уже. 오늘 배운 내용을 생각하면서 하나님께 간절히 기도하는 시간 되시기 바랍니다. 같이 기도합시다. Помолитесь о том, что вы сегодня услышали, и чтобы вы захотели жить именно жизнью во святости.